Tripura University ni notification kaisa sokpaika second semester tei fourth semester TDP tei TDPH rokni Amjokmung ni je back paper phainai borokni form fill up khlainani bagui notification dikha Tripura University second semester tei fourth semester back paper rokni ke faidi jeng nailainai bufur borokni tam khlaijaknai borokni form fill up bufur date dong puila form fill up khlainani date rijak ka 1 tarik August 2025 ni simung with fine 8 tarik August 2025 without fine abong kai with fine kai 11 tarik August 2025 tei college thangai norok je form fill up submit form fill up khlaimani o back paper ni o form fill up no norok college danjani academic section o thangai angko submit khlainani date hingkai 14 tarik August 2025 ni salo norok jotono norokni janjani college o thangai norokni academic section o thangai norokni obo o submit khlaidi o norokni je Amjokmung ni form fill up khlaimani abo no norok janjani academic section o thangai submit khlaidi mano rungsrung tongnai rokni sengmung tongo omo NEP second semester tei fourth semester rokni dahnai borokni ya NEP rokni ya amo hingkai tabuk 6 semester tongoi tongnai tei borok baksa pass wngoi thangmaikha 2024 o college paijak borokni jodi no back tongkha hingkai abo rokni semo Amjokmung je NEP borokni ya NEP rokni bagui bo notification tongo tolao NB DUG NEP 2020 second semester a fourth semester examination form fill up and exam schedule notified later on mane sek NEP 2020 rokni second semester tei fourth semester rokni bo Amjokmung ni form fill up wngnai borokni to internal Amjokmung wngya je internal Amjokmung paikha hingkai borokni internal Amjokmung paikai second semester tei fourth semester NEP UG program 2020 borokni bo Amjokmung ni form fill up cholinai tei bisi din kwrwikha internal Amjokmung paikha hingkai no second semester tei fourth semester ni bo Amjokmung cholinai norok nasingui tongni form fill up jotono hambai.